tei thane bisiro beta kala bisi bahai tei different hai ke pala jakta belai ke hambai chung sara bosor no tini tini edisi hapang tini maharaja ni netrite chung edisi hapang o phaimani yagolo proti bosor no chung indigenous sal palai tongo hayong ni sal chini sapung bosor no chung palai tongo sema bo chung palai jau hapana kisa differences chung kha takla hinge tei bo chung kisa kotor klaiwe chini joto leaders rok bo or jaga phai sok phaikha chini minister rok chini MLA rok joto no chini edisi ni phainai rok joto no phai tini o jaga o majak lai phaikha o sal belai ke chini bagai important rok joto no saimano chini chamong no chini chini manthai chini odhikar chini sangbidanik odhikar tongmani rok chini luk rok kobangmano hani bwsa rok kobangmano siangoi tongo hani bangoi no chung bosok rung no chini maharaja ni netrite chung chini edisi o phaimani bagoi edisi ongkha chini odhikar no protection khainani bagoi edisi form khaijak si chini hani bwsa rok ni hamphani bagoi odhikar ni bagoi hingke chung sirowani chini responsibility tongo chini tei jara sia chini odhikar tama tama sia chung sirowani bagoi chini chatio hingke chung noi tongo chini political rights bisi election ai 6 bosor kawi thangkha tabobo ungyang tongkha teibo kwbangma chini political rights economic rights kamawi tongkha chung siani bagoi no hani bangno UNO je pro ni simi World Indigenous Day Declaration khaikha boroni chatiyok mungbai je has hayung gonangoi no je hani bwsarok no boroni odhikar no sironani bagoi je boroni rights no ok sawani bagoi je borok o salno declare romani yagolo chung sara bosor no mahaike palai tong hingke ang hasteni joto lukurok no koinani musugo phaidi chung chini odhikar no silainani nango chini mungno chung worldwide chung phunuklaini nango chini hukumono chung teibo expose khaini nango sirowani nango tani ke chung tabok sak chini samung no chung bini bwskango hingke chanani lasijao chini kanmung no chung bini bwskango hingke lasijao thik bahai ke no chini mwsamung no chung bini bwskang phunuknani lasijao omo chung lasioni kogya kiriwani kogya chung chini odhikar no chung joto no phunugoi chung proud si khainani nango chung saksa no god bo singwani nango je chini o sal no chung omo hai palai mani bago